Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ke YouTube channel aku. Selamat menjalankan ibadah puasa buat kalian yang sedang berpuasa dan gak berasa sudah memasuki bulan Ramadan. Sebelumnya minal aidin wal faizin, semoga ibadah kita 1 bulan ke depan lancar. Dan untuk kali ini, di video kali ini aku mau ngeracun lagi. Kalau aku bilang ngeracun berarti ada produk yang menurut aku bagus dan aku mau rekomendasikan ke kalian. Vitasma yaitu adalah madu herbal yang mampu untuk membantu menyembuhkan asma, batuk, dan untuk penyakit pernafasan lainnya, dan sangat aman untuk dikonsumsi karena mengandung bahan-bahan herbal alami yang mengandung madu ekstra dan juga daun cakar ayam. Untuk lebih lengkap simak video. Karena di video sebelumnya tentang permasalahan mata dan untuk obat herbalnya itu lumayan banyak view-nya, dan ternyata sebanyak itu orang yang mempunyai permasalahan dan mengurangi obat-obatan. Dan sorry juga ya, maaf banget kalau emang banget backsound ini ramai banget suara-suara karena aku memang tag videonya ini di luar. Dan kalian tetap fokus aja sama apa yang aku review karena menurut aku ini penting banget untuk kalian simak bagi kalian yang punya permasalahan dengan pernafasan. Pokoknya mau batuk, asma, permasalahan pada paru-paru, kalian wajib banget simak ya. Yang aku akan review ini adalah obat herbal. Untuk kalian yang biasa mengkonsumsi obat-obatan, lebih baik kalian kurangin, stop, karena bagaimanapun obat-obatan itu bukan berarti tidak butuh, tapi kurangin karena tidak baik karena mengandung kimia. Nah, herbal ini kan bahan-bahannya secara alami, jadi sudah dipastikan aman. Dan nama produknya adalah Vitasma, ya, madu herbal yang mampu untuk membantu menyembuhkan asma, batuk, dan untuk penyakit pernafasan lainnya seperti ispa. Dan untuk komposisinya sendiri, Vitasma ini mengandung madu murni dan juga ada ekstra biji jintan hitam yang sudah pasti sangat jelas bagus sekali untuk segala penyakit. Dan untuk kemasannya ini ada di dalam kemasan 250 gram dalam kemasan botol. Di belakang juga tertera komposisi dan juga aturan pakainya. Tidak digunakan untuk anak-anak di bawah umur 2 tahun. Diminum bisa 1-2 kali sendok teh per hari. Dan kalian sudah tahu lah ya, kalau bahan-bahan herbal itu sudah pasti aman. Dan Vitasma juga sudah mengandung daun cakar ayam dan juga ada cloverminnya yang sangat menyegarkan, ada sensasi segar saat diminum seperti obat batuk lainnya ya, merasa-rasa kayak ada min-minnya gitu. Dan ini expired juga masih lama guys, sudah terdaftar by BPOM MUI juga, diproduksi dengan PT Herba Emma Swaditama. Nah, karena ini dalam momen puasa, kalian bisa mengkonsumsinya itu ketika sahur dan juga saat mau tidur. Kalau saran aku sih minumnya itu dicampur dengan air hangat. Jadi aku nggak mau minum madunya itu 1 sendok langsung masuk, tapi aku campur dengan air hangat. Nanti akan aku praktekkan juga bagaimana cara penggunaannya dan juga cara konsumsinya akan aku jelaskan lebih detail. Dan ini cara aku mengkonsumsinya. Vitasmanya aku tuangkan di dalam gelas yang berisi air hangat. Aku nggak bisa guys untuk minum langsung dari sendok langsung kayak gitu, karena aku kurang suka sama obat-obatan yang buat kayak ada rasa-rasa minnya gitu. Walaupun segar, tapi menurut aku kayak nyelekit aja gitu di tenggorokan. Dan ini aku buka botolnya, aku siapkan air hangat sekitar 100 ml aja. Lalu aku tuangkan ke dalam sendok sekitar 1 sendok teh madunya, lalu aku tuangkan ke dalam gelas biar mereka larut bersama. Aku aduk secara perlahan ya guys, biar mereka tercampur dan aku lebih mudah untuk minumnya. Buat kalian yang bisa langsung minum, sebenarnya ini bisa banget untuk langsung dikonsumsi, cuma kalau aku lebih baik aku campur dengan air hangat biar lebih enak. Dan bismillahirrahmanirrahim, ini aku coba. Aku pelan-pelan gitu ya guys biar nggak kesedak. Dan ternyata rasanya seger banget dan enak banget. Jangan lupa untuk subscribe, komen, dan juga like video aku kalau kalian suka, dan kalian akan terus dapat informasi-informasi produk-produk yang menurut aku worth it dan juga aman untuk dikonsumsi. Dan terima kasih buat videonya. Kalian jangan lupa subscribe biar kalian terus dapat video-video terbaru dari aku. Kalau begitu sampai di sini review aku untuk Vitasma, dan terima kasih sudah menyimak video aku. Jangan lupa untuk
untuk like, comment, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.